Bawipa nih damnak a kan pek i zarkhat chung kan tlon kan lennak ah lam a kan hruai i nihin ni an i thiang ni amah a biakinn chungah dam tein hi bangin caan ṭha a kan pek caah Bawipa min ka thangṭhat. Nihin zong nan hmaika dirin Pathian bia chimphuannak le hmunkhat te ah thazaang laṭi kho dingin caan ka hmuh caah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha zeidang hlan ah vun chim hmasa ka duh. Kan dihlak thazaang lakṭi ding i ka thimmi Bible hmun hnih ah a si. Kanmah kan holh a rel kho lomi caah khan Mirang in an rak kan tar piak lai lai in ka vun rel lai. James a ngan pakhat a hme 19 in 27 tiang he ka vun rel hmasa lai. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak aan pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi bia a tuhmi kha i cohlan ko u. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang ah a bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha aa uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein um hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. A dang pakhat vun rel ṭhan ka duhmi cu Matthai a ngan pasarih a hme 21 zawn te kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tlang cung cawnpiaknak i a donghnak a chimmi a si. Matthai ngan pasarih hme 21 Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak thazaang lak ding i tlang ka tarmi cu James cakuat i kan hmuhmi theih le tuah ti kha a si. Hi theih le tuah kan timi hi Khrihfa nun i amru a si ko lo maw ti kha nihin ah kan dihlak thazaang lak ṭi ding i sawm kan duhmi hna a si. Tukum ah hin kan tlangtar cu tuahnak tel zumhnak asilole tuahsernak ah nunnak ah a langmi zumhnak ti a si i James cakuat a ngan pahnih chung kha a si. I James cakuat hi kan zoh si ahcun a ngan pakhat in panga tiang ah hin a dihlak in cu tuahnak nih a zulhmi tuahnak aa telmi zumhnak kong cu a si caah nithaizing ah kan dihlak nih cu Khrihfa nun i amru tiah kan timi theih le tuah kong cu vun i ruah ding ah sawm kan duhmi hna si. James cakuat hi Bible thiam pawl nih a phunphun in min an pek i min pakhat cu Biakam Thar cauk i phungthluk bia a si an ti. James, Proverbs of the New Testament tiah min an pek. I a ruang cu hi cakuat ah hin Khrihfa a simi hna. zumtu hna nih nifate kan nunnak ah hin zei hi dah kan i nunpi awk a si, zei bantuk lungput dah kan ngeih awk a si, zei bantuk nuncan ziaza hi dah kan ngeih awk a si timi cawnpiaknak hi James cakuat ah hin a dihlak in a si. I cucu tawinak in kan chim si si ahcun hi cakuat nih hin Khrihfa nun hi zeidah a si ti hi fianter aa zuam. I cu Khrihfa nun kan timi cu Pathian bia kan theihmi a tak in kan i nunpinak nih hin a langhter. I cucu tu i 387 kan sakmi zongah a cang thumnak cang linak kan zoh si si ahcun zumhnak cu tuahsernak ah lang seh, zumhnak cu nunnak ah lang seh ti kha a si. Cem cakuat hi a ngan pakhat hi a hme pakhat in 27 tiang a um i ṭhen thum ah ṭhen khawh a si. A ṭhen khatnak a hme pakhat in pahlei khat i kan zoh si si ahcun hika zawn ah hin harnak le fahnak lakah hin zumtu hna nun ahcun lunglawmhnak a um kho ko ti a si. A hme 12 in 18 tiang kan rel a si si ahcun tukforhnak le hneksaknak lakah hin zumtu hna nun ah hin teinak a um ko, thluachuah a um ko ti a si. I a pathumnak cu a hme 19 in 27 kan zoh si si ahcun Pathian bia kan timi hi kan theih lawnglawng in a za lo, kan i nunpi a hau, kan tuah a hau timi kha a si. Cucu vun zoh dingah sawm kaan duhmi hna a si. I mah hihi a hme 19 in 27 hi Whisby nih commentary a ṭialnak i a ṭial ning ah phunthum in a ṭhen i mah cucu vun zulh ding ka vun i tim. A pakhatnak cu a hme 19 ah hin kan zoh tikah Pathian bia rel, Pathian bia theih, Pathian bia ngaih hi a si. Hear the word tiah an ti. A pahnihnak cu Pathian bia kha kan relmi, kan theihmi kha cohlan a si i receive the word ti an ti. A hme 21 ah kan hmuh i pathumnak cu Pathian bia cu nunpi ding a si. Obey the word. Cucu a hme 22 ah kan hmuhmi a si. Hihi Khrihfami zumtu nih nifa kan nunnak hi kan i nunpi dingmi kan ṭuanvo a si tiah Wiersbe nih cun hrilhfiah a langhter. Mah hihi a Greek ca in ṭialmi a si caah hihi Pathian bia theih, Pathian bia cohlan, Pathian bia nunpi kan timi hi imperatives timi biafang an hmanmi um i cucu a sullam cu Pathian bia hi kan rel lai i kan duh si le tuah ding, kan duh lo le tuah lo ding, kan zuam le i nunpi ding, kan zuam lo le nunpi lo zong a poi lo timi si loin imperatives kan timi cu command, nawl pekmi a si. Khrihfa kan si ahcun, zumtu kan si ahcun hi Pathian bia hi kan rel i, kan theih i, kan ngaih lawng si lo i, kan cohlan i, kan i nunpi ding hi kan ṭuanvo a si ti hi vun chim ka duhmi a si. I cucu pathum cu kan vun zoh hmanh lai. A pakhatnak ah Pathian bia theih, Pathian bia ngaih timi a hme 19 zawn hi vun zoh usih law. Jesuh Khrih nih hin a cawnpiaknak ah a chim lengmangmi bia a um. Thil pakhat khat biapi in a chim tikah a ti tawnmi cu theihnak hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a hman tawn. I a sullam cu Pathian bia kha hiti hna i theih sawsawh, ngaih sawsawh si loin nan nunnak ah hin biapi a si dah kaw timi nunnak i cohlan i i nunpi khawh awk ding caah a biapimi kong Jesuh nih a chim tikah hin theihnak hna nan ngeih ahcun thei ko u ti hi a chim tawnmi a si. Paul nih Rom a ngan pahra chungah a timi cu zumhnak cu theihnak thawngin theihnak thawngin a um i bia cu Khrih kong chimnak thawngin khan a um tiah a ti. Zumtu nih hin Pathian bia kan theih i Pathian bia hi kan cohlan khawhnak hnga ding caah cu Pathian bia cu kan theih, kan ngeih, kan study a hau ti hi a pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Nihin ah kan pawngkam ah asiloah social media ah cawnpiaknak tampi a um cang i Pathian bia a chimmi le Pathian bia a phuangmi tampi an um. Theih awk ṭha, ngaih awk ṭha, cawn awk ṭha tampi a um i cu Pathian bia cawnpiaknak le cu bantuk i thawngṭha kan theihnak ahcun hi Pathian bia hi zeidah a si timi kha zeimawzat kanmah minung lei hoih in maw asilole Pathian bia theihnak ti bantuk maw langhnak maw hmuhnak maw ti bantuk kan ngeihmi kan theihmi zong kha tampi um i Pathian bia hi zeiset dah a si ti hi zumtu nih fiang te i kan hngalh awk ding caah Pathian bia hi ralring te i kan rel le kan cawn kan hngalh hi a biapi ti zong vun tenh ta ka duhmi a si. Hika zawn in a hme hlei kua kan zoh tikah hin thil pathum hmanthlak pathum a langmi a um i mah cucu James nih a kan cawnpiak tikah ralrin a kan pekmi le tha a kan pekmi a um i a pakhatnak cu a hme hlei kua hi binak in kan rel a si si ahcun ahohmanh bia theih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u ti hi si. Bia theih duhnak lei ah khul a rangmi si u. Phundang kan chim ahcun Pathian bia theihnak, Pathian bia ngaihnak lei ah hin a khul a rangmi si u ti a si. Khrihfa nun i zumtu nun i biapi pakhat a simi cu Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiak? Pathian bia nih hin zei hi dah a kan hmuhsakmi a si ti kan theih, kan ngaih hi a biapi taktakmi si. Baibal chungah hmun tampi ah kan hmuh i pakhat te vun char ka duhmi cu Samuel cauk pakhatnak a ngan pathum a hme pahra zawn ah hin Profet Samuel kha ngakchia te a si lio i tlangbawi Eli sinah a nu nih a va chiah ah khan zan ah Pathian nih Samuel Samuel tiah a auh kha Sunday school kan cawn lio ah an kan cawnpiak lengmang mi a si. Ngakchia te a si caah zeidah a si ti kha a ruak ah a hngal lo i Eli nih khan a ka auh rua tiah a ruah i zanṭim ah khan a tho Eli sin a va kal tikah zeidah na ka chimh duh tiah a va ti tikah a donghnak ah cun Eli nih hihi Pathian nih aan auhmi a si ti kha a chimh tikah va kal law atu aan auh ṭhan ahcun ṭha tein va chawn law tiah a ti i cu tikah cun a hme pahra binak ah hin Samuel nih a timi cu chim tuah Bawipa zeitintiah na salpa nih a theih ko tiah Mirang i an lehnak pakhat ahcun speak Lord for your servant is listening tiah a ti. Samuel nih hin kha Pathian bia kha a thinlung dihlak in a ngaih i a theih i Pathian nih hin zeidah a ka chimh duhmi, zeidah a ka kawh duhmi a si ti kha Samuel nih fiang tein a theih. Ṭha tein a ngaih. Cu Pathian bia theih le Pathian bia ngaih cu nihin ah hin hika zawn ah hin James nih a kan cawnpiaknak ah a pakhatnak ah a biapi taktak mi si. Pathian bia theihnak lei ah hin khul a rangmi si ti si. Caan tampi cu Khrihfa kan sinak ah tukforhnak kan ti hnga maw, Satan rianṭuannak kan ti hnga maw, hi Pathian bia rel i Pathian bia theih i Pathian bia ngaihnak lei ah hin kan tha thu thil dang vawlei news kong maw asilole thil dangdang kong maw nih hin kan hna cu lei hoih cun a kal tawn i Pathian bia ngaihnak lei ah hin khulrangmi siu a kan timi hi kan khul a nuar tawn kan dai thlang tawn i cucu James nih a kan cawnpiak tikah a pakhatnak cu Pathian bia theihnak lei ah khulrangmi siu ti a si. A pahnihnak sinak ah a vun langhtermi cu biachim lei ah khul a nuarmi si u ti si. Biachim lei ah khul a nuarmi si u ti a si. Khrihfa nun ah hin Bible nih a kan cawnpiakmi le biapi a simi cu biachim holh rel zei bia hi dah kan chim awk a si zei bia hi dah kan ni sum awk a si timi i ralrin ding hi a um lengmang. Paul nih Timote sin i ca a kuat ah khan Timote kuat khat a ngan pathum ah Khrihfabu chung i hruaitu le upa hna sin i cawnpiak ding i bia a chimhmi hna a timi cu Khrihfabu hruaitu le bawmtu cu mitlok ciar a si lai lo tiah tahfung ah a telhmi a si. Biachim holh rel lei ah a khul a rangmi, a ka a zangmi, Mi kong ceihnak zongah maw, mi santlaih lonak maw, chamhbaunak kong ah maw, chimrelnak lei ah a ka a zaangmi si kha hika zawn ah hin Jeim nih cun tha a kan pek lomi a si. Greek pawl nih hin phungthluk an ngeihmi pakhat a um i minung nih hin hna pahnih le ka pakhat kan ngei. Cu kan ngeihnak cu bia kan chimmi nak a let hnih in tam deuh in kan hnakhaw in hin kan ngaih awk ding caah a si tiah an ti. Bia chim holh rel i ralrin a herhnak phungthluk bia a ngan pahra hleikua chungah bia tam deuh na chim paoh ahcun bia tam deuh na chim paoh ahcun tam deuh in na sual ve ko lai. Cucaah na fim ahcun bia naa sum lai ti si. Innchungkhar ah nu le va kan i pehtlaihnak ah rianṭuannak ah kan minung hawi he kan i pehtlaihnak ah pawng le kam ah hawi le kom he kan i pehtlaihnak ah zumtu he kan i pehtlaihnak ah Khrihfa kan sinak zumtu kan sinak le kan biachim holh rel ah hin Khrihfa a simi Jesuh Khrih hnuzultu a simi hna nih kan chim awk le kan chim lo awk timi bia i sumnak lei le hi chimrelnak lei ah hin a khul a nuarmi si hi aa ralringmi si hi Jeim nih a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia ṭhiamṭhiam vun zoh ta hmanh usih law a hme 13 a hme a ngan 13 a hme pathum ah na bia chimmi kha i ralring law na nunnak kha naa veng kho lai. Ralrin loin bia a chimmi nih cun amah lila kha aa hrawk ko a ti. I cucaah cun zumtu nih hin cu biachim holh rel lei le kan nunnak ah hin Khrih i a hnuzultu kan sinak ah aa dawhmi, a ṭhami, midang caah santlaimi bia chim. Asilole midang ngaihchiattertu le midang thazaang dertertu bia chim le rel hi kan i ralrin ding hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Salm hla phuahtu nih hin 141 caang thum ah timi cu Bawipa ka ka ah hin ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin cawngtu ka chiahpiak ko tiah a ti. Hika zawn i English i an ṭialmi te vun telh ta law ka duhmi cu set a guard, O Lord, over my mouth. Keep watch over the door of my lips tiah a ti i kan ka in kan ka kan i aan i a chuak dingmi bia hi bia ṭha a si khawh nakhnga ding caah bia ṭhalo a si ahcun midang caah ṭhatnak a chuahpitu ding a si lo ahcun ralrin a herhnak ding caah Salm caṭialtu nih hin ralrin ralvengtu le a hmur a ka cawngtu hi ka chiahpiak ko tiah a ti. A pathumnak caang 19 dinak ah kan hmuhmi cu thinhunnak lei ah khul a nuarmi si u tiah a ti. Khrihfa kan sinak zumtu kan sinak ah hin nifate kan nunnak ah innchungkhar ah nu le va kan i pehtlaihnak ah u le nau kan i pehtlaihnak ah Khrihfabu chungah zumtu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah a leng i rian kan ṭuannak hi kan minung hawi dang he kan i pehtlaihnak ah hin hi thinhunnak lei mah le mah i uk khawhnak lei ah hin aa ralringmi si u ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Bible chungah hin Peter hi a lung a rang ngaingaimi pa a si ti an kan cawnpiak lengmang. Gethsemane dum ah khan Jesuh Khrih an tlaih zan ah khan a thin aa sum kho lo a lung a rang i Rom ralkap pa hnakhaw kha rianrang in a naam aa zuh i a pheh ti kha a sahpiak ti kha kan hmuh. Jesuh Khrih nih Peter na naam kha a kawng ah khan sanh ṭhan ko tiah a ti kha kan hmuhmi si. Mah le mah i uk khawhnak, biachim holh relnak lei ah kan i ralrin bantukin kan thinlung i ralrin ding zong hi Bible nih a kan cawnpiak i phungthluk bia 16 32 ah hin a timi cu thinhun lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh a ti. A lungthin a uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭha deuh ti a si. A caancaan ahcun minung kan si i kan thil ti khawhnak midang nakin kan ṭhawng deuh, kan hngal deuh, kan thiam deuh, kan ti kho deuh ti kha kan duh tikah innchungkhar ah nu le va karlak zongah siseh, Khrihfabu zongah hin meeting kan tuah caan ti bantuk ah siseh, Mah cun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak caan ti bantuk zong hin siseh caan tampi cu kha kan thinlung kha kan i uk kho tawn lo i kan thinlung chung a ummi kha tampi kan chim kan langhter tawn tikah kan nunnak ah hin Khrih hnuzultu kan sinak zumtu kan sinak hi a mui kan chiatter caan tampi a um. Efesa cakuat a ngan pali a hme 26 27 ah a kan cawnpiakmi cu na thinhunnak kha sualnak chung i aan luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah tiah a ti. Caan tampi cu zumtu kan nunnak ah hin cu khuachia cu caan ṭha tampi kan pek tawn i kan nun i uk thiam lo, i ralrinnak ah i ralrin thiam lo, Pathian he kan i pehtlaihnak ah zeidah kan dirhmun a si ti tuak loin kan minung sinak nih a kan uk i a kan mawngh tikah cu i ralrin ding le cu kan nunnak i biapi a simi kong ah cun kan i chuahsual caan Khrih hnuzultu kan sinak kan langhter khawh lo caan tampi a um. Hika zawn ah cunglei pathum kan langhtermi, kan zulh dingmi, kan ṭuanvo a simi Pathian bia theihnak lei ah khul a rangmi kan si i biachim holh rel lei ah aa ralringmi kan si i thinhunnak lei zong ah aa sum khomi kan si khawhnak hi kan daithlanh a si si ahcun Pathian bia kan theihmi kha cohlannak ding caah hin kan dai a thlang kho, kan tha der kho. A pahnihnak a chim ka duhmi cu Pathian bia cohlan a si. How do we receive God's word in our life? Nifate kan nunnak ah Pathian bia kan rel, kan theih, kan ngeihmi hi kan nunnak ah zeitindah kan cohlan? James nih hin a kan cawnpiakmi cu a hme 21 kan rel a si si ahcun cu Pathian bia cu thlaici bangin minung kan nunnak i kan thinlung chungah hin tuhmi a si tiah a ti. Mirang holh a hmanmi cu implanted word tiah a ti. Pathian bia kha kan thinlung chung vawlei ah hin thlaici bantukin tuhmi a si. Cu thlaici cu kan thinlung chungah hin hram a bunh i a hung kheu i a ṭhang i theipar a chuakmi si ding kha Jeim nih hin a kan duhpiakmi a si. Cu Pathian bia cohlannak ding caah cun a pahnihnak i a kan hmuhsakmi cu si. Cu Pathian bia cu kan cohlan tikah hin nemnak in toidornak in kan cohlan ding a si. Thinhunnak le lumpuamnak le mah le mah i uk khawh lonak nih cucu a cohlan khawh lomi a si ti kha hika zawn ah a kan hmuhsakmi a si. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu nihin ah zumtu nu le pa u le nau kan dihlak Pathian bia kan rel i Pathian bia kanmah nih hikan kan rel i kan theihmi midang nih an kan cawnpiak i kan ngaihmi a si zongah cu Pathian bia kan theih kan ngaihmi cu kan nun ah hin sullam a ngeih i kan thinlung chungah hin hram a bunh i kan nun ah lam a kan hruaitu a si khawhnak ding caah cun cu Pathian bia cu ṭha te i a sullam kan fian a biapi ngaingai. Cu Pathian bia rel, Pathian bia cohlannak dingah cun Baibal nih a kan cawnpiakmi hmun tampi lakah ka zawn ah pakhat te vun langhter ka duhmi cu lamkaltu a ngan 17 a hme 11 kan rel tikah khin Paul le Silas kha Berea khua an phak tik i cu khuami hna sin i Paul nih a chimmi asilole cu Luka catialtu nih a ṭialmi cu Paul le Silas nih an chimmi kha lungtho ngaiin an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifa tein cathiang chung kha an kawl a ti. Nihin ah pulpit cungin thawngṭha kan chim. Social media, YouTube ah, Facebook ah thawngṭha chim le cawnpiaknak tampi kan theih kan ngaih. I cucu ka zawn ah hin Berea khua i ummi zumtu hna nih cun cu an chimmi cu ṭha tein an ngaih ti a si. Hi an chimmi hi a si taktak maw si taktak lo, Pathian bia a si maw si lo, a hmaan maw hmaan lo ti kha an hngalhnak ding caah nifa tein cathiang kha anmah tein an kau i an rel i a chung kha an kawl ti si, an hlathlai ti si. Cucu Pathian bia cohlan khawhnak ding caah hin nihin ah nangmah le keimah nih cu Pathian bia cu kan kan kawl ve, kan rel ve, kan hlathlai ve a biapi. Kan Khrihfabu Pathian nih lam a kan hruai. Kan mino hna cacawn ning ah fate Bible cawnnak an ngei. Ka lawm ngaingai. Atu i kum hnih kum thum a si cang i a ṭhawn zong an ṭhawng deuh ngaingai, minung zong an ṭhahnem deuh ngaingai i thuk deuhdeuh in Pathian bia an lut ti kan theih tikah kan Khrihfabu caah thluachuah ngai si. Nikum ah Khrihfa upa zong Bible cawnnak kan ngei. Kum khat chung kan ti lai cu kum cheu chung. Cu zong cu a theipar a hung chuakmi a um. Tukum zong hin pa bu hruainak in Bible cawnnak zong ngeih ding ti a si. Cu Pathian bia cu kanmah nih rel, kanmah nih a sullam kawl, kanmah nih zei hi dah a si ti pulpit cungah kan cawnpiakmi he khan Pathian bia kha cuai chunh i kanmah nih hin kan cohlan khawh ve nak ding caah ṭuanvo nganpi kan ngei ti hi vun in sawm kan duhmi hna a si. Cu Pathian bia cu kan thinlung chungah thlaici bantukin hram a si i a thei a tlaimi a si khawhnak ding caah hin Jeim nih a kan chimhmi cu a tanglei ah hika zawn a hme 21 ah a vun pe a vun chimmi cu a thurhnawmmi nan zia le za vialte a ṭha lomi zia le zar vialte kha nan hlonh a hau tiah a ti. Pathian bia kan cohlan khawhnak hnga ding caah kan thinlung chung i a kan ṭemṭawntu a thurhnawmmi kan lungput le kan khuaruahnak a ṭha lomi kha kan phen hai kan hlonh a hau ti hi Jeim nih a kan cawnpiakmi a si. I cucu Pathian bia cohlan khawhnak ding cohlan khawh lonak dingah dawnkhantu hi tampi an um i cu Pathian bia cu kan thinlung chung in thlaici bangin hram a bunh i a kho i theipar a chuakmi a si khawhnak ding caah Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi Matthai 33 chung i thlaici vorhtu bianabia hi tawite vun langhter ka duhmi a si. A tlangpi in minung thinlung phunli in a um i a pakhatnak cu a hakmi thinlung asilole lamkam i a tlami thlaici a si. Cu bantuk ahcun thlaici zeiti hmanh in hram a sih kho lo, a nung kho lo, theipar a chuak kho lo ti kha kan dihlak kan hngalhmi a si. Pathian bia cu an fiang lo i an cohlang kho lo cu bantuk pawl nih cun. A rel zong an rel lo, an rel zong ah an fiang lo, thei a tlai lomi an si. Pahnihnak cu a puanmi thinlung ti a si, vawlei tlawmte a umnak i a tlami pawl an si. A thinlung a puan tuk, hram a bunh kho lo, hram a bunh hmanh ah a ṭhang kho lo, theipar chuak tiangin a tlai kho lomi pawl kha an si. Pathumnak cu mibu lakah aa cawhpaih men vemi thinlung a si, hling lak i a tlami thinlung a si. Mibu lakah an i pumh ahcun a pum ve, cawnpiaknak ah a kal ve, thawngṭha ngaih zong a ngaih ve. Sihmanhsehlaw mi nih an tuah cio, mi nih an rel cio, mi nih an ngaih cio ti hawi hnuzulh sawsawh i Pathian bia a ngaimi theipar a chuak lomi si. Thei a tlaimi thinlung tu cu vawlei ṭhatnak i a tlami theitlai a si. I cucu kan Jeim nih a kan cawnpiakmi cu Pathian bia cu thei a tlaimi a si khawhnak ding caah kan thinlung vawlei hi vawlei ṭha, lei ṭha a si khawhnak ding caah kanmah nih kan timhtuah a hau ti si. Cu i a kan cawnpiakmi cu a thurhnawmmi, ziaza a ṭha lomi, lungput ruahnak a ṭha lomi kha amah Pathian bochannak in kan phen hei a hau ti hi Jeim nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu Pathian bia nunpinak a si. A hme 22 ah kan rel tikah a bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u tiah a ti. Pathian bia hi kan theih i kan cohlan ti tiang lawngin a za lo. Kan i nunpi hrimhrim a herh ti hi Jeim nih a kan cawnpiak i kan pawngkam ah cawnpiaknak tampi um kan chim cang bantukin Pathian bia chim a thiammi le a chim khomi nih tampi an chimmi a um. Cucu cawnpiaknak a hmaanmi a si maw si lo, a ṭhami a si maw si lo timi kan thleidan thiam ding a biapi ngaingaimi a si. Jesuh Khrih nih hin tlangcung cawnpiaknak a donghnak ah Matthai pasarih a vun peh ṭhanmi cu nal profet kha i ralring hna u ti si. Cawnpiak an thiam, biachim holh rel ah an nal. Sihmanhsehlaw timi cu nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter. Sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si, annih cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai ti a si. Cawnpiaknak a um tikah Pathian bia hi kan nun ah hin a theipar kan hmuh ding hrimhrim a si. Nihin ah hin zumtu nih, nihin ah Khrihfa mi hna nih Pathian bia zeitluk in dah kan i nunpi? Pathian bia nih hin zeitluk in dah kan nun hi a mawngh ti biahalnak hi kan i hal ding ah a biapi hringhranmi a si. Caan tampi cu kanmah pumpak nun zong i check hna u law, cawn cawnpiaknak tampi zong kan ngeih tikah Pathian bia in zoh hna u law, Prophet Isaiah nih timi cu Isaiah 29, Matthai 15 chung zongah cucu Isaiah bia cu a chim i, hi mi hna nih hin an kaa lawngin an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti, ti a si. Caan tampi cu cu Pathian bia cu kan kaa lawnglawng ah um. Cu Pathian bia cu kan rel i kan theih kan ngaih tiang lawng a si i nunpinak a tak i kan nunnak i theipar ah a langmi sinak ah hin a chambau tawn. Cucu nihin ah zumtu nangmah le keimah nih ralring tein Pathian bia kan i nunpi dingah a biapi ti kha vun ruah i thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. A tangah pehmi cu cu Pathian bia cu a thei nain aa nunpi lomi a nunnak ah a biachim ah a holh rel ah a umtu hoiher ah a nuncan ziaza ah hmuh lomi cu zei he dah a tahchunh ti si ahcun thlalang aa bi i a kal i a sining aa philh ṭhanmi bantuk a si ti a si. Pathian bia chungah kan i bih tikah Pathian bia thlalang chung kan i bih tikah cu Pathian bia thlalang chung ahcun kan nunnak an zeidah a chambau, zei hi dah kan herh ti kha kan i hngalh i cuticun a leng i kan nunnak ah cu Pathian bia nih cun kan nun a mawngh i cu Pathian bia nih cun kan nun lam a hruai i nifate kan nunnak a kan cawnpiak ding a biapimi a si. Camathai thawngṭha 7:21 kan relnak ah khan Bawipa Bawipa tiah a ka aumi paoh in vancung pennak ah an lut lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duh mi a tuahmi lawnglawng an lut lai tiah a timi kha kan hmuhmi a si. Mah cucu Matthai ah hin Jesuh Khrih nih a vun pehtlang cung cawnpiaknak i a donghnak bik i a chimmi cu cu Pathian bia cu a rel i a thei i a ngai i a cohlang i aa nunpimi cu innsatu pahnih lakah pakhat bantuk kha a si ti a si. Kan ngakchiat lio ah Sunday school ah hla an kan cawnpiak. Mifim mi nih lungpi cungah inn an sak. Mihrut mi nih these cungah inn an sak. Ruahpi a sur, thli fakpi na hrang, thlichia a hrang tilet a thawh tikah these cung i sakmi inn cu a hram a feh lo caah thlichia nih a hrawh i tilet nih a fenh dih. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi inn cu zei bantuk thlichia tilet zong nih a hrawh khawh lomi a si i cucu nihin ah zumtu nangmah le keimah nih kan nun ah a thar i kan ruah ding le thazaang kan lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Pathian bia hi kan thinlung chungah hram a bunh in cu Pathian bia nih cun kan nun hi a kan hruai in a kan mawngh a si ahcun cucu theih le tuah kan timi Khrihfa sinak i a muru nihin ah zumtu kan sinak i a muru a si i cu Khrihfa kan sinak zumtu kan sinak cu Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak ṭhiamṭhiam a ngan panga a hme 14 15 16 kan rel a si si ahcun nannih cu vawlei ceunak nan si nannih cu vawlei cite nan si tiah a ti. Jesuh nih timi hna cu nan ceunak cu mi hmai a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha midang nih an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan pa kha an thangṭhat lai ti a si. Bia vun fun ka duhmi cu nihin ah theih le tuah tiah kan ti i Khrihfa sinak i a muru cu Pathian bia kan rel, kan theih, kan ngaih, kanmah nih kan hlat ve i cu Pathian bia cu kan nunnak ah kan cohlan i kan thinlung ah hin lei ṭha a tlaimi thlaici bantukin hram a bunhmi a si i kan nun ah theipar a chuakmi a si khawh ding hi a biapimi a si ti kha nihin ah vun in sawm kaan duhmi hna a si. I cucu a tlangpi in bia fang pathum in kan bia kan fun a si si ahcun Pathian bia kan theih, Pathian bia kan ngaih kan cohlan i kan nunnak i a theipar ah a langmi a sinak cu innchungkhar ah nu le va kan i pehtlaihnak ah kan rianṭuannak ah maw kan ṭhut kan dirnak ah maw kan sianginn kainak ah maw kan pawngkam ah zumtu hawi he kan i pehtlaihnak ah hin kan biachim kan holhrel ah Khrih hnuzultu hna i biachim holhrel Khrihfa a simi hna i Pathian bia nih a mawngh i Pathian bia nih an nun a hruaimi hna nih an chimmi biachim holhrel in kan biachim holhrel ah a langh awk a si. Kan umtu kan hoiher kan umtu kan hoiher kan ti tikah hin Peter kha Jesuh an tlaih i biaceihnak zung hmai an kalpi a thli te a va dawi tik hna ah khan an zoh tikah na umtu na hoiher kan zoh ahhin Jesuh hnuzultu pakhat na si ve ko tiah an rak timi kha nihin ah hin Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak hi kan umtu kan hoiher kan thil hruk ning tiang zong in a langhter khotu kan sinak cu kan theipar ah a langh ding kha a si. A pathumnak cu kan nuncan ziaza a si. Biakinn chungah zarhkhat ah nikhat zarhpi ah kan i pum i Pathian bia kan thei kan ngai, Pathian thangṭhatnak hla kan sa. Sihmanhsehlaw cu cawn nikhat in zarhte kan rianṭuannak ah kan kal tikah kan biachim holh rel zongah siseh, kan umtu hoiher zongah siseh, kan nuncan kan ziaza zongah hin kan pawngkam i zum lotu hna, Pathian a bia lomi hna, Pathian zei a rel lomi hna he kan biachim holh rel kan umtu hoiher kan nuncan kan ziaza kan thil hruk aih ning le kan tlonlen ning zong aa dan ṭung lo ahcun cucu Pathian bia kan theih kan ngaih kan timi hi kan nun ah theipar a lang ṭung lomi a si ko lo maw ti hi kan dihlak ruat buin thazaang la hna usih law cucu nihin ah Pathian bia cu kan theih i kan tuah tikah Khrihfa kan sinak i amru Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kan nun nih tehte a khaanmi a si ti kha kan dihlak ruat buin thazaang la hna usih ti vun in sawm kan duhmi hna si. A ṭhami ma cun Bawipa nih kan dihlak cah thlua kan chuahpiak ko seh.